ma olen jälle horrible person. Ma ostsin Beats/Kimmi need kõrvaklapid. Straight from China. Ma ei oska neid kõrva panna. No, need ei mahugi seda straight from China. Ei no, aga... pärast selle ohamas hakkas loksuma no. Kapsa pärast. Kapsa pärast. Let's go, unekott. Äkki, no. No näed sa, tubli tüdruk. Sulle lisab lühikene särk ja kõik lühikesed võtsioon. Mis ole, ütle, kas on tavaline, et Eesti inimeste Elisa Eesti arved on 250 € kuus? Ei, no teed või? No kogu aeg. No jaa, aga sul on laste numbrid ja su enda number. No aga mis mu lapsed helistavad? Aga nad ostavad ju kogu aeg neid toogapoogasid. See on nende kaardi, see minu kaardi pealt läheb. Oled sa kindel? Ma näen oma, et mul tuleb Šveiti teavitus. No siis ma ei tea. See on ebanormaalne. Tahaks, et oleks mingi 5 teada saada, aga ma ei viitsi ilusas. Seal on 5 teada saada veel siis. Kui keegi töötab Elisa Eestis, siis palun öelge mulle, kus ma teada saan. Ma mõtlen praegu, et need sõelvähi uuringud tulevad ju sünniaasta põhjal. Jah. Ehk siis kõik, kes on 90 aastal sündinud, ma arvan, te olete ka saanud. Lähme kõik koos. Meil enne helistati, et meil toodi pakke. Aga ma ei arvanud, et see asi nii hull on. Et meil toodi tõesti palju pakke siia. Me ütlesime, et jätke õue. See suur on meie elutoa söögilaud. Ja ma eeldan siis, et need on toolid. Siis need on äkki saare taha lähevad toolid. Et nüüd ma tean täpselt, millega tegu on. No võt, super. Nii. Nojah. See on ka muidugi rets, et üks konteiner tuleb jälle tellida. Sest seda jura lihtsalt tekib nii palju siia. Paberipaska pluss vanast ajast jäi natukene veel vedada. Et natukene veel, nädal ma arvan veel, siis teeb see loovi täitsa puhtaks. Siis on kogu see pakkemajandus ka lõppenud. Võt, aga läheme päevaga edasi. Ma ei saa praegu rääkida, mis küll. Soe mul oli. See tool küll suurem asi pole, aga selle peegliga läks küll hästi. Kas ma eile vlogis rääkisin sellest, kuidas kõik asjad, et ma umbes küsija sulle antakse, mul on veel teile 2 näidet. Esiteks nende päikseprillidega, ma mäletan, kas ma seda rääkisin. Stories rääkisin vist täna sellest päikseprilli asjast. Et ma tahtsin päikseprille ja boom, leidsin kaltsukast. Nüüd ma tahtsin aednikku või noh, keegi pidi nagu tulema ja siis ühel hetkel ei vastanud mulle enam. Ja täna astun auto uksest välja, naabritel on aednik, ütlesin, aga tule mulle ka, pani maja kirja, tuleb nagu nii juhti ja selle peeglilooga minu tellimus tühistati või tähendab see, et tarne oli nii pikk ja siis mulle kirjutas keegi Instas, et näed, et mul on üle see ja kummud ka. Nii et saime 2 sotiga peegliloova ja kummuti. No 100 diil. No vaata kui ilus. Meie bedroom. Mida me siin hakkame hoidma? Taime. Hea mõte. Suurt taime. Kuule, mul on pakiautomaadis midagi. Ma olen toon ära. Ma olen täna nii palju ringi jooksnud, see on ulme. Ma mõtlen aru saada, kas see sobib siia. Ja vastus on ei. Mul sa vaata, mis ma tegin. Mu trussiku saate. Need jäta meelde, et ma koju kaasa võtaks, sest et need tulevad mu ka Alexelasse kaasa. Jälle meie gurmee toidud.
viinerid rikatega. Viinerid rikatega. Oi, aitäh. Ja mulle šniksel. Ütlesid kulled või lammas. Ei saa. Saan ju. Sina ei saa ju. Marta, mis sa just ütlesid mulle? Ära põhjust karta, pärast et kõik on su fännid ja pole põhjust karta, pärast et need näevad sind YouTube'ist 1100 korda. 1100 days. Aga ma natuke ikka kardan. What the? Ära põhjust karta, pärast et kõik on su fännid. Meil on homme siis salajutud Alexelas ja ta palus, et ma tal selle ka ära seadistaks. Et neil on need tääbid lava peal. Aga see peab oma elu alles elama hakkama, nii et ma teen selle ära ta jaoks. Meil hakkab masseerimine. Marta tahab niimoodi masseerida, et tal ka lõbus oleks. Nii, aga ma võtan ka õli ja masseerin ka su jalgu natukene. Kes siis homme emme eest lavale läheb? Nii. Sina ka või? Joo. Okei. Kumb teist lugeda oskab? Lende. Okei. Siis Lende, sina loed ette salajutte. Ei, ma ei tea isegi, mis salajutud on. No, sa pead lihtsalt ette lugema need. Ja siis te saate arutada Kristinaga. Kas teil on ka nii juhtunud? Ma taha sinna. Okei, Marta, sina lähed või? Okei, aga sa ei oska lugeda. Oskan natuke. Mis sa oskad lugeda? Oskan Märtini nime, issi nime, minu nime ja igasuguseid. Aga räägi siis peast üks salajutt kiiresti. Kas sul on salajuttu? Sul oli üks salajutt. See on su ainuke saladus või? Tee suu lahti, ma viskan sul marja suhu. Ei, ära kurku vist. Ei, ma viskan kurku, proovime. Tee suu lahti, nagu linnuke. Üks. Oi mehed, üks. Tee meile. Emme, kui ma saan teha nii. Näe, vaadake. Oota, millest ma ida viskan? Filmi. Filmi siis emme suud. Nii. Üks. Oota, see täiski nõu. 1, 2, 3. Hops. Tee nüüd mulle ka. Nüüd sulle ka või? Ja mina teen nüüd Märtenile. Oota, 1, 2, 3. Oi. 1, 2, 3. Sa kordad. Nii, ma viskan sulle siis püsti. Nüüd läheb küll. 1. Emmel on nii suur suu, tal on kõige saata. Nii, 1, 2, 3. Noh. 2, 3. Ma ei saa. Peaaegu. Ei saa. Tee suu lahti. Ei. Tee suu lahti, ma proovin sulle vastu. Mis käin auku ja? Aja. Ma dokumenteerin su elu kõige tähtsamat päeva. See on nagu siga voodis. Süda puperdab. Tegin hommikul silmad lahti. Tundsin, kuidas mu süda tagus niimoodi. Süda läks pahaks ka. Aga no, homseks on see läbi. Homseks on see kõik läbi. Ma mõtlengi, et mis ma siis teen. Ma olen meiki, ma lõpetan kell 1. Aga ma arvan, et ma võtangi siis kõik kaasa ja lähengi Kristina juurde linna. Võtan selle tääbi, kleidi, selle kleidi aluse pesu, mingi kingad, Õhturiided. Äkki õhturiided ongi need riided, mis ma praegu selga panen. Siis ma ei pea See on smart, väga nutikas. Marta, te võite reedel võtta lasteaeda mänguasja või? Ja see on see, mis sa valid või? Sa pead teistele ka lubama sõita siis enne. See ongi see päev.
Tšau, tšau, tšau. Ja meil tuli see Alexele mõte. Ja me olime mingi nii tore, hihihaha. Ja mul ei ole praegu üldse hihihaha. What have we done? Marta on nagu fully depressed. Issand, keegi helistab mulle. Hallo? Et ma kardan, siis muidu kõik tulevad sinna, vaatad, et I'm scared. Aga I am scared nagu. No jah. I am scared. Ma olen selle või? Panen. Nii kallis. Tavai, muidu. Tšau. Ole tubli. Podcasti kuulavad. Ja kas siin on kedagi, kes pole mitte midagi kuulanud, mitte midagi näinud ja ei tea üldse, kes me oleme? Korda vist niimoodi tülli, et ma mõtlesin, ma jooksen siit Alexelast minema ja ma ei tule kunagi tagasi. Ega sa saad aru, et nüüd Alexela tööta niimoodi, et mingi 10 minti enne uste avamist me röökisime teise korrusel hüppasid peal. Kõik vaatasid, me oleme nagu debiilikud. Aga Kristina, enne kui me kuskile lähme, ma olen ühte asja tahtnud alati teha. Mida? Dramaatilist lahkumist. Nii, rääkige siis, kuidas on esmased emotsioonid? Väga läbimõeldud minu meelest. Et meeldis? Ootamatult voodid olid. Vaatasime, et tugitoolid. Okei. Nii ilus. Lõpeta kool ära, siis räägime. Räägime. Mina tahtsin tegutseda. Nii valus on jalga. On nägu krampis sellest naeratamisest. No musiroll, õhtustaar, Queen. Mulle reaalselt ei mahu pähe. Mul ei mahu pähe, mis juhtus. Ja mul on nii imelik tunne eilsest alates. Issa, ma hakkan jälle nutma. Mul on eilsest alates sellest hetkest, kui kardinad lahti läksid, siis ma tundsin, et ma hakkan kohe hüsteeriliselt nutma, aga ma pidin seda ju alla suruma. Ja mul on tunne, et need pisarad hoiavad ennast kinni lihtsalt kuskil mul. Nii et ootab väiksematki põhjust, miks vallanduda. Jah. Jah. Ma tahan, et sa tuled vaatama, kuidas ma tantsin. Ma arvasin tegelikult, et ma olen täna full surnud, ma ei jõua mitte midagi teha. Aga tegelikult on lambist sellel ajal, kui meie laval olime talv tulnud. Ma ei tea, mis toimub. Nii et ma tahan minna maja peale kaminasse tule teha. Ma alguses mõtlesin, et ma ei taha midagi teha seal maja peal, aga tegelikult ma tahan meie voodisse voodipesu panna. Ja siis lihtsalt chillida. Ja mul on nagu see tunne, mul on praegu postkast on täiesti täis kirju, meedias ilmuvad mingid artiklid ja pildid. Ja mul ei ole vist ikka kohal jõudnud, et see nagu tehtud sai ja läbi sai. Ja nii tore on, et inimesed kirjutavad, et neile meeldis ja neil oli äge ja see on nii haige lihtsalt. Ma tahan tõesti kõiki tänada, kes sinna tulid, kes ei jõudnud, siis 17. oktoober tuleb uus show, et meil kindlasti olid mingid kohad, mis me ise mõtlesime,
et oleks võinud paremad olla ja need me järgmine kord kindlasti ka paremad teeme. Et haige on ainult see, et juba praegu me oleme saanud nii palju kirju, et see oli nagu nii haigelt hea produktsioon. Aga teades Magnust, siis järgmine produktsioon tuleb veel parem, nii et ma ei kujuta ette, mida me järgmine kord seal laval teeme, aga ma olen kindel, et järgmine kord on mul võib-olla vähem närvi sees ja ma ei tea. Ma ei oska midagi, mul on siuke tunne, et mul eile sai see sotsiaalne patarei nagu ääreni täis, nagu et ma lihtsalt olen nagu tühjaks imetud. Nii et tegelikult ongi vist hea, et me lähme homme Prahasse ja siis ma saan natukene lihtsalt olla ja mitte mõelda millegi peale ja siis hakata uuesti mõtlema millegi peale, sest meil hakkab salajuttude podcasti 10. hooaeg. Aga ise me selle tee oleme endale valinud ja tegelikult meile väga meeldib neid asju teha, lihtsalt mul ei ole kunagi enne olnud kokkupuudet sellise suurüritusega ja see on ikka ulme. Kui ma eile sinna Alexelasse astusin ja nägin kogu seda tiimi ja kõiki inimesi, kes seal on nagu meie pärast. Ma ei tea, see on ulme. See on ulme. I love it. Noh.